สวัสดีครับ สวัสดีครับ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'e, awˬ viˉ ma nyiˇ g'aˇ, awˬ pa awˬ e awˬ nyi paˍ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ lawˇ hui cawˇ yehˬ lo kanˉ cawˬ ve le, liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ lo kanˉ cawˬ ve htaꞈ suhˍ laˇ leh, ha ga ha lehˬ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ ehˉ น้องเบส yaꞈ nyi yawˇ hui liꞈ hiˆ yehˬ lo le, งานประจำปี cawˬ ve le, yawˇ pawehˇ g'a te hk'e te leh yawˇ htaꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ liꞈ hiˆ k'oˍ chehˇ taˍ ve le, ดาราวิทยาลัย le. Yaꞈ shawˉ naꞈ cawˬ kaꞈ, yawˇ jawˇ g'a ga ha lehˬ piˇ laˇ ve le, yaˇ paˍ ehˉ jehˬ. K'o, ha lehˬ jaˇ la le, chaw kaꞈ maˇ jaˇ, kaˇ deh kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ meh le, hk'awꞈ nawˉ laˬ k'aw leh kaˇ kaꞈ deh kuiˬ maˇ cawˬ le. เบสอยู่ไหน เบสอยู่ไหนลูก Teˇ moˍ le, อนุบาล 3 teˇ moˍ le. นี่ก็พิธีเปิดเป็นเช่นเราเลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพิธีเปิดนะครับ อันนี้ก็มาร่วมงานประจำปีนะครับ โรงเรียนดารานะครับ